Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Deithor Congress Office asai hem along Duarbagori Mohila Congress Committee lapen Duarbagori Mandal Youth Congress Committee atum pen paterpi ponsi Joint Executive Meeting ajame kedengpon. Lasonsi Mohila Congress Committee amaiphi Priscilla Rongpharpi pen kecharipon amei along alohi aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong District Congress Committee maiphu abarim EM Roton Ingti, abarim EM Jogot Sing Ingti, abarim CEM Joyram Engleng pen kechenglo Congress along klembangphu klembangphi atum penang an chetongdun rinti. Lapen ke BJP asong pen kache-o pen bang 30 sose Congress along kachepa-okdun. Lapen mei jutdet pen aphi Deithor Saturday Market along Who is the Himanta Biswa Sarma pu Quick Response Codes mate QR along pabonsi rat atum sitame labangso QR code scan ponlote Himanta Biswa Sarma kachoklem akam an thekpon longpo pusi abarim EM Roton Ingti pen ningjepon. Duarbagori angkangpi along hedi. Aphrang pen tame BJP mate non Tuliram Ronghang asorkar atum pubomlo je dak ke Congress avelo. Lapen kadokave BJP angselo. Office tame pini ke riso ejang atum kechepangrum along tame ladak la-an armu chetonglo, nanglitum lake theklong daklo. Lapen non abang ke Himanta Biswa Sarma kun pu abang ke laso karju nangkok apor nangkelerok abang ke lahenlo, kadokave Assam along Himanta Biswa Sarma vangdet pen aphrang Congress sorkar ahut langlo pute lason aproshno ave, lason karju abang ave. Seta pini pi apotsi arju nangkok? Ladak Karbi Anglong pen langdamlo pulote je netum alongle phelang jitu kechojor lapen jitu corruption pen danglok, cha bagan kenam pen danglok pirthe kadokave dak dolo. Ladak scan kori te angton pen klang lapo. Ladak si do-etlo. Sarda kelengkari pen danglok. Ji, lapen hala lang Guwahati along hedi, lahai pen danglok, lapen jitu longle phelang cha bagan kenam, lahai pen danglok, ladak Kanchanjuri along, netum jitu hala Ruipheng along pen, haladak Ruipheng along, jitu alongle kecherai pen dok pirthe, kadokave along lapu lapen. Non abang ke Congress atum ke, notun bor ahom, akimi a-Congress, kemesen a-Congress hedi, kosonsi non itum kebonaipo, kosonsi Assam along je keduk kelak atum ha aphrang Congress adin ason kepi unjima, halaso kemang si dolo. আমি তাত ফটো দি পেলাই, ফটো মাৰি তাত চাৰ্চ কৰিলে মানে তাত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কোন, সেই বিষয়ে, সমস্ত বিষয়টো তাত উল্লেখ কৰা হৈছে। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ বিষয়ে আপোনালোকে জানে যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা এটা সময়ত আছু আছিলে। হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আছু থকা সময়ত কি কৰিছিলে, তাৰপিছত আমি বাতৰি কাগজত পাইছোঁ যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা এটা সময়ত আলফাৰো সদস্য আছিলে বুলি প্ৰচাৰ হৈছিলে। তাৰপিছত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কংগ্ৰেছলৈ আহিলে। তাৰপিছত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ মানৱেন্দ্ৰ শৰ্মাৰ কেছ, তাৰপিছত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ লুইচ বাৰ্গাৰ কেলেংকাৰী, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ বিভিন্ন ধৰণৰ দুৰ্নীতি কেলেংকাৰীৰ বিষয়ে অসমৰ ৰাইজে, সমস্ত অসমৰ ৰাইজে জানে। আৰু এতিয়া এই সকলোবিলাক তথ্য সেই ষ্টিকাৰত চাৰ্চ কৰিলে মানে গোটেই তথ্যখিনি তাত পোৱা যাব, অসমৰ ৰাইজে এই তথ্যখিনি পাব। আৰু কংগ্ৰেছ দলে সেইকাৰণে আমি এই তথ্যখিনি গোটেই Who is Himanta Biswa Sarma, Himanta Biswa Sarma কোন, এই বিষয়ে জানিবৰ কাৰণে প্ৰদেশ কংগ্ৰেছে সেই আমি এটা উদ্যোগ হাতত লৈছোঁ, যাতে অসমৰ মানুহে এই কথাবিলাক গম পায় আৰু তেওঁলোকে লুকুৱাই ৰাখিব নোৱাৰে বা মিছা কথা কৈ মানুহক প্ৰলোভন দি, ভয় ভাবুকি দি বিজেপি দল আৰু চৰকাৰে এই কথাবিলাক যাতে লুকুৱাই ৰাখিব নোৱাৰে। News report, Karbi Anglong Live.